Neka čudna ptica. Rekla je da joj jedna ptica često dolazi na prozor i da je ona stalno hrani. Pitao sam je da li ta ptica voli da jede jagnjetinu. Nasmijala se. Pitao sam je da ti ta ptica voli crno i bijelo vino. Opet se nasmijala, rekla je da radije pije crno. Zamislio sam njenu pticu koja u masnoj ruci drži čašu crnog vina koje se pije samo za grijeh. Ništa nisam rekao. Nasmijao sam se. Pitao sam je da li se ona udvara toj ptici. Opet se nasmijala. Pitao sam je na kraju kako se zove ta ptica. Tog jutra prvi put nije pomenula moje puno ime. Nasmijala se i rekla nekako stidljivo, ptica se zove Zoki.